Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Историон зонӕдты доктор, этнограф ӕмӕ профессор Гаглойты Зинаидӕ райгуырдӕй рацыд 100 азы. Уый цытӕн уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Профессоры номыл мысӕн изӕр уыд драмон театры. Ӕрдзырдтой йын йӕ цард ӕмӕ зонадон куыстыты тыххӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр ахӕм номимӕ «Бескорыстное служение народу», зӕгъгӕ. Бацӕттӕ йӕ кодтой историон зонӕдты доктор, этнограф, профессор Гаглойты Зинаидӕйыл 100 азы цы хӕсты нысанӕн. Мадзалы хайад райста республикӕйы къухдариӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Интеллигенци ӕмӕ Гаглойты мыггаджы минӕвӕрттӕ афтӕ ма уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Мадзалы фӕлгӕты театры фойейы уыд равдыст дӕр. Стендтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты Гаглойты Зинаидӕйы зонадон куыстытӕ, йӕхи ӕмӕ йӕ бинонты архивон хуызистытӕ, йӕ цардвӕндаг. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, Гаглойты Зинаидӕ ирон зонадмӕ цы уӕзгӕ хайбавӕрд бахаста, уый. Спасибо вам большое за организацию сегодняшнего праздника. Я думаю, что мы все просто обязаны помнить, ценить. Мадзалы фӕлгӕтты ма равдыст ӕрцыд фильм дӕр. Бацӕттӕ йӕ кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Сӕ мысинӕгтыл ӕрдзырдтой Гаглойты Зинаидӕйы хӕстӕджытӕ, ӕввахс адӕм ӕмӕ зонадон архайджытӕ Гаглойты Фатимӕ, Гаглойты Роберт, Цыбырты Людвиг, Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Театры сценӕйыл раныхас кодтой зындгонд этнографы бинонтӕ, лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, йемӕ кусын кӕмӕн бантыст, уыдон дӕр. Радзырдтой ма Гаглойты Зинаидӕйы цардӕй цымыдисон цаутӕ йӕ куыстытыл, йӕ раттӕг Ирыстонӕн куыд иузӕрдионӕй лӕггад кодта, уыдӕттыл. Зинаида Давыдовна дала толчок новому витку развития этнографического осетиноведения, занявшись уже в начале 50-х годов XX века профессионально исследованием материальной и духовной культуры осетин. Научные интересы Зинаиды Давыдовны охватывают широкий круг. Это хозяйство и материальная культура, общественный и семейный быт осетин, религиозные верования, система родства, происхождение фамилии, праздничный мир осетин, культ мертвых и погребальные обычаи. Особое внимание она уделяла абхазо-осетинским этнокультурным параллелям. Мы потомки нашей дорогой тети с чувством большого уважения, беспредельной благодарности вспоминаем ее активное участие в судьбах каждого из нас. Мысӕн изӕры фӕлгӕтты банысангонд ӕрцыд зындгонд этнографӕн йӕ куыстуарзондзинад, ӕнӕихсийгӕ энтузиазм ӕмӕ йӕ адӕймагады хуыздӕр миниуджытыл. Парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Кокойты Тарзан банысан кодта, Гаглойты Зинаидӕйӕн йӕ зонадон куыстытӕ дзӕвгар кӕй сты ӕмӕ сын кӕй ис стыр нысаниуӕг. Не хсӕнады афтӕ вӕййы, ӕмӕ хӕрзӕрвӕндагӕй Райгуырӕн бӕстӕн ӕмӕ раттӕг адӕмӕн лӕггад кӕнын свӕййы традицийы хуызы. Хӕрзӕрвӕндаджы ӕмӕ мыггаджы кад ӕмӕ ном бӕрзонд хӕссын, уый сын фаг нал вӕййы, фӕлӕ сӕ царды сӕйрагдӕр нысан цы вӕййы, Райгуырӕн бӕстӕн ӕмӕ раттӕг адӕмӕн ӕмткӕй лӕггад кӕнын. Раст ахӕм хӕрзӕрвӕндагӕй уыди Бӕгъойты Зинаида Давидова. Ныр афтӕ куы сисӕм, уӕд йӕ зонадон куыствӕллӕйттӕ бирӕ сты ӕмӕ сты иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзады. Мӕ сын йӕ ахъаззаг нысаниуӕг нӕ абоны сӕрды дӕр мӕ нӕ сомбон, нӕ фидӕны сӕрды дӕр. Йӕ мысинӕгтыл ма ӕрдзырдта Гаглойты мыггаджы минӕвар Цӕгат Ирыстонӕй поэт ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон архайӕг Гаглойты Анатолий дӕр. Делегацийы цыдыстӕм, цӕмӕй нӕ хойы ном ссарӕм ӕмӕ сымахимӕ не ппӕтимӕ дӕр. Ӕмӕ цы зӕгъын фӕнды, бузныг, мӕнӕ ацы мероприятимӕ чи скодта, Лианӕйӕн, Андрейӕн, Робертӕн, чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, адонӕн стыр бузныг зӕгъӕн мӕнӕ ме мбӕлтты номӕй. Мӕнӕ ма арӕх дӕр куыд уа, ахӕм ӕмбӕлттӕ ӕрмӕст Галойты мыггаг нӕ, фӕлӕ цыфӕнды мыггаг уа, алы мыггагы дӕр ис разагъды лӕгтӕ. Алы мыггаг дӕр ис, кӕмӕй раппӕлӕм, кӕмӕй зӕгъӕм, кӕй ном ссарӕм, ӕмӕ нӕм ахӕм конференцитӕ фылдӕр куыд уа, ахӕм ӕмбырдтӕ нӕ фылдӕр куыд уа, Хуыцау махӕн афтӕ не ппӕтӕн дӕр ракӕнӕд. Мысӕн изӕры фӕлгӕтты ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыст ӕрцыд чысыл концертон программӕ дӕр, хайад дзы райстой адӕмон инструменталон оркестр «Айзӕлд», зарӕггӕнджытӕ Тасойты Игорь, Харебаты Тимур ӕмӕ Вадим. Мадзалы ма цалдӕр кафты номыр сыххӕст кодта паддзахадон ансамбль «Симд-ы» коллектив дӕр. Мысӕн изӕр бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты къухдариӕгад, Гаглойты мыггаг ӕмӕ культурӕйы министрад. Гобозтагондӕ Кокойты Александр Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Профессор Гаглойты Зинаидӕйы рухс ном арыны тыххӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ дӕр ӕрцыд сӕрмагонд делегаци. Уыдон Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ иумӕ бацыдысты ахуыргонды уӕлмӕрдмӕ. Зындгонд этнограф, историон зонӕдты доктора райгуырдыл 100 азы банысан кӕныны фӕлгӕтты дидинтӕ сӕвӕрдтой ахуыргонды ингӕны риуыл. Хуссар Ирыстоны фыццаг сылгоймаг историон зонӕдты докторы рухс ном ссарыны нысанӕн Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд делегаци. Йӕ сконды уыдысты Гаглойты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Гаглойты Зинаида уыд ирон адӕмы этнографион базӕ чи сарӕзта, уыцы ахуыргӕндтӕй сӕ иу. Ахуыргонд цымыдис кодта ирон адӕмы хӕдзарад ӕмӕ материалон культурӕмӕ. Знон дӕр уыди, абон дӕр махмӕ дӕр мах дӕр фӕхуыдтой, ӕрбазыстӕм, мӕнӕн абӕрӕг кодтам йе нусон бынат. Кӕм и, уым нӕ къухыл сывӕрдтам йӕ цыртдзӕвӕныл, мӕ мӕнӕ цыма ногӕй йыл амбӕлдыстӕм царды куыд уыди, афтӕ, афтӕ ӕнкъарӕнтӕ мӕм и. Гаглойты Зинаидӕ бакуыста бирӕ зонадон басгарынӕдты фӕдыл, бацӕттӕ кодта сӕрмагонд нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм монографитӕ. Хъыгагӕн, чингуытӕ сты ӕрмӕстдӕр хицӕн адӕймӕгтӕн, кӕд мыггаджы хистӕр Гаглойты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон хъуамӕ алы хӕдзары дӕр уой, уӕддӕр. Рдӕбон дӕр мӕ фарстой, кӕмӕй ссарӕн иу чиныг. Мӕ сын мӕ бон цы зӕгъынӕй, никуы йӕ балхӕндзынӕ, уӕййаг никуы и. Фӕлӕ мын цыдӕр тӕккӕ мӕнӕ Роберт стыр ныхасы хицау стыр ныфстӕ бавӕрдта, ома, дам, бюджеты и, мӕ ногӕй рауадздзысты уыцы чиныг. Мӕ уый нӕхъӕн ирон адӕмӕн, адӕмӕн уыдзӕни стыр лӕвар. Хуссарӕй, Ирӕй стыр лӕвар уый тыххӕй, ӕмӕ алчидӕр кӕсдзӕни, цы комӕй рацыди, кӕцӕй рацыди. Мысӕн мадзӕлтты фӕлгӕтты ӕнӕхъӕн къуыри республикӕйы ахуырадон уагдӕтты дӕр уагъд цыдысты мысӕн изӕртӕ. Паддзахадон драмон театры та уагъд ӕрцыд конференци. Плитьяна Медойты Ренат, информацион рауагъдабон. Горӕт Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ профилактикон беседӕтӕ уадзынц хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ныр та фембӕлдысты скъола Эрудиты ахуырдзаутимӕ. Фыццаджыдӕр хъусдард цы фарстатӕм здӕхт ӕрцыд, уыдон фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Горӕт Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ генералон прокуратурӕйы минӕвӕрттимӕ иумӕ фембӕлдысты скъола Эрудит-ы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтимӕ. Хайады сӕргълӕууӕг милицийы булкъон Гатайты Лали ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдта уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинадмӕ ӕркӕныны бар цы карӕ ис, уый фӕдыл. Афтӕ ма ӕрдзырдта фыдракӕнд ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ саразыны тыххӕй бӕрндзинады мадзӕлтты фӕдыл дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма радзырдтой, цы у ӕхсӕнадӕй иппӕрд царды хуыз, уый сывӕллоныл ӕмӕ алфӕмблайыл куыд ӕндавы уыдӕтты фӕдыл. Профилактический учет – это помимо того, что человек остается в журнале доставленных, это уже архив. Он никуда не денется, он не исчезнет. Раз это не исчезнет, то, соответственно, учет это уже намного серьезнее, потому что через какое-то время, ребята, вы все закончите школу. Каждый из вас намерен в дальнейшем поступить в какой-то вуз, да? Соответственно, вам в первую очередь понадобится информация, значит, с органов внутренних дел, то есть от нас, милиция, попросту говоря, что доставлялся ли человек, привлекался ли. Скъолайы директор Тедеты Алена бузныджы ныхӕстӕ загъта хайады кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, профилактикон беседӕтӕ ауадзынц скъолайы ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Директор хистӕркъласонтӕн бахатыд, цӕмӕй ахъуыды кӕной инспекторы ныхӕстыл ӕмӕ раст хатдзӕгтӕ саразой. Все абсолютно охватил человек в своем рассказе, потому что настолько хотелось бы достучаться до каждого сердца вашего, да, чтобы вы поняли, наконец, что вас любят, о вас заботятся. В этом современном мире очень много соблазнов, и чтобы детки понимали, насколько все серьезно, и что очень многое зависит от вас, ребята, вы уже повзрослели. Я хочу, вот, если вы мне сейчас скажете, что вы мне даете слово, при Лале Руслановне еще раз пообещать, что мы будем делать от себя все возможное, Конечно, чтобы никогда никаких приводов в милицию не было. Вы обещаете? Да. Профилактикон беседӕты нысан у ӕнахъомты хсӕн фыдракӕндты ӕмӕ фӕткхалӕн цауты профилактикӕ, афтӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладыл бандавын дӕр. Тыбылты Эльвира, Бестауты Вида, Гӕбӕраты Вадим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты боны цытӕн службӕгӕнджыты хсӕн азы дӕргъы уагъд фӕцӕуынц алыхуызон ерыстӕ. Азхатт та службӕгӕнджытӕ сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой турникыл сӕхи хӕрдмӕ исынӕй. Гӕззаты Вадимы номыл милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ерыстӕ ауагъта турникыл хиисынӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты къордты хсӕн сӕ куыстуаты сырӕзты боны цытӕн. 5 ноябрын ерыстӕ сыдысты перекладинӕ лумат турникыл. Жимтӕнӕн уыдысты. Сӕ сӕйраг уыди умоны бумӕ сӕ сӕттӕ кодтам. Многоборье вӕмбӕлдӕ шалдар дисциплинӕ. Ашымайнӕн уыди перекладинӕл. Хайад райстой аст командӕ умоны хсӕн сыдысты уыдон, умоны подразделениеты хсӕн. Ерысты тыхджындӕр разындысты оперативон ротӕйы службӕгӕнджытӕ ӕмӕ иууылдӕр бацахстой призон бынӕттӕ, куыд командон, афтӕ хисӕрмагонд фыццагдӕрты дӕр. Фыццаг оперативон ротӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы у ерысты лидер ӕмӕ азӕй-азмӕ сарӕхстдзинад кӕны хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Фыццаг бынат чи бацахста фыццагӕм оперативный рота, дыккаг бынат уыди дыккаг оперативный рота ӕмӕ ӕртыккаг дӕр бацахста ӕртыккаг оперативный рота. Цалдӕр азы нын уже вот в таком порядке ӕвдисӕн сӕхи асиас сӕхи хуыздӕр фенын кодтой фауӕнӕй. Ну, по результатам гӕсгӕ. Фыццаг бынат уыди Албуров Эльбрус, первый оперативный рота. Дыккаг бынат уыди Джиранов Герсан. Дыккаг уый та уыди дыккаг оперативный рота. Ӕртыккаг бынат нын бацахста Тедеев Таймураз. Уый дӕр уыди первый оперативный рота. 14 февралы у милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордты сырӕзты бон. Ацы нысаниуӕгджын бонмӕ азы дӕргъы спорты алыхуызтӕй уагъд фӕцӕуынц ерыстӕ. Уыдон нымӕцы милмӕ ӕхсын, лидзын ӕмӕ ӕндӕртӕй. Тыхджындӕр командӕтӕ 14 февралы цытджын ӕгъдауӕй хорзӕхджын ӕрцӕуынц кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕн цы предметтӕ кӕсынц, уыдонӕй иу у хъӕдӕрмӕгыл куыст. Фыццаг уал сын равдисынц сӕрмагонд техникӕтӕ ӕмӕ сын фӕстӕдӕр та уагъд фӕцӕуынц практикон ахуыртӕ. Бирӕтӕ хъӕдӕрмӕгыл куыстӕй саразынц сӕ дипломон куыстыты дӕр. Кӕддӕры цымыдис цадӕггай рарӕзт профессионалон архайдмӕ. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны сӕйраг предметтӕй иу ссис хъӕдырмӕгыл куыст. Ацы хъуыддагӕй Козаты Ӕхсар архайы дӕс азӕй фылдӕр. Хъӕдырмӕгӕй аив мигӕнӕнтӕ саразыны хъуыддаджы алы миллиметрӕн дӕр ис нысаниуӕг. Ахуыргӕнӕндоны алы курсӕн дӕр хъӕдырмӕгыл кусыны ахуыртӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылбон дӕр. Фыццаг курсонтӕ уал райдайынц хуымӕтӕг куыстытӕй. Цалынмӕ студент фӕцайдагъ уа ӕмӕ ахуыргӕнӕг уый арӕхстдзинад сбӕлвырд кӕна, уӕдмӕ йын лӕвӕрд не рцӕуынц цыргъ инструменттӕ. Армдӕсныйад сахуыр кӕныныл архайын чызджытӕ дӕр. Алыгъуызон мигӕнӕнтӕ саразынӕн иууыл арӕхдӕр равзарынц сусхъӕды хъӕдырмӕг, уый у иууыл ӕнцондӕр архайӕн. Раджы бакодтой ӕхсӕввӕзиттӕ ламон ӕхсӕв, фӕлӕ вроде бы успехтӕ дӕр ис сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Сывӕллӕттӕ ногсты студенттӕ. Исты тынг взрослыйтӕ, исты кӕстӕртӕ дӕр гыццылтӕ дӕр. То есть официально дипломы фыст ис, то есть резьба по дереву училище фӕстӕ сӕ бон школатӕ студенттӕм ам чидӕртӕ уже кусы, чи кӕмӕн кружоки, кӕмӕн школаты ахуыр кӕны кусы. Хъӕдырмӕгӕй кусыны рӕстӕджы ахуыргӕнӕг студенттӕн равдисы, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сын цы зонындзинӕдтӕ сты, уыдон, ӕмӕ уый фӕстӕ практикӕйы рӕстӕджы сӕхӕдӕг фӕцайдагъ вӕййынц алы дӕсныйадыл. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ студенттӕй бирӕтӕн хъӕдырмӕгыл куыст свӕййы сӕ сӕйраг дӕсныйад. Резьба по дереву нӕлгоймаджы куыст. Ма уый куыд зурут, вообще муше ныхас ми просто опровергли, уымӕ сылгоймӕгтӕ дӕр тынг ӕвгар ис. Чызджытӕ тынг хорз аразынц, фӕлӕ сӕхӕдӕг фестут, где-то 50% чызджытӕ растысты скульптурӕ дома скульптурӕ фӕу. Цы мигӕнӕнтӕ саразынц, уыдон фыццаг рады дӕр хицӕн кӕнынц студенттӕн сӕхи фантазимӕ гӕсгӕ, чидӕртӕ сӕ аразы националон стилыл вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ хъӕдырмӕгыл сныв кӕнынц кинофильм «Звездные войны», фантастикон персонажтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Это будет, ну, вообще это фантастический мир, ну, из фантазии моей. Достаточно должно быть ярко, но так как это выжигание, он будет в коричневых тонах. Профессионалон цӕстӕнгас ӕмӕ фӕлтӕрддзинад студенттӕй бирӕтӕм фӕзыны фӕндзӕм курс каст фӕуыны агъоммӕ. Уымӕ гӕсгӕ дипломон куыстыты хсӕн арӕх вӕййы хъӕдырмӕгӕй куыстытӕ дӕр. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны сӕхи цӕттӕ кӕнынц юбилеймӕ ӕмӕ сфӕлдыстадӕн аргъгӕнджыты размӕ. Студенттӕ рахӕсдзысты аив нывтӕ ӕмӕ хъӕдӕй конд мигӕнӕнтӕ дӕр. Плитиана Бететалим, информацион рауагъд абон. Цхинвалы та уагъд ӕрцыд ирон кафты фестиваль, хайад дзы райстой республикӕйы астӕуккаг скъолаты ансамблтӕ. Кӕронбӕттӕны иууыл цӕттӕдӕр хореографион къордты хайадистӕй уагъд ӕрцыд гала-концерт. Ацы бонты ахуырад ӕмӕ зонады министрады хъӕппӕрисӕй паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы ауагъдӕуыд ирон кафты ӕрвылазон фестиваль. Хайад дзы райстой астӕуккаг скъолаты хореографион къордтӕ ӕдӕппӕтӕй 10 коллективы. Хайадисджыты курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадӕн аргъ кодта профессионалон жюри, республикӕйы сгуыхт артисттӕ ӕмӕ зындгонд хореографтӕ Медея Гугутъишвили, Хуыгаты Диана ӕмӕ Джиоты Къоста. Жюрийы уӕнгтӕ ма кастысты кафты ӕвӕрд ӕмӕ уӕлӕдарӕсмӕ дӕр. Гала-концертон программӕйы хайад райстой авд хореографион коллективы. Уыдоны нымӕцы Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы аивадон хореографион ансамбль «Арвырон», Цхинвалы 12-ӕм астӕуккаг скъолайы аивадон хореографион ансамбль «Уадындзы зӕлтӕ», фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы аивадон хореографион ансамбль «Зилахар» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министры фыццаг хӕдивӕг Галуанты Александр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сӕ ныййарджытӕн, сӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сӕхицӕн кӕй зӕгъын. Рӕсугъд уӕд сӕ фидӕн ӕмӕ бирӕ азты ӕвдисӕг уӕвтӕ хорз рӕсугъд код. Министры хӕдивӕг схорзӕхджын кодта фестивалы уӕлахиздзауты. Жюрийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фестивалы фыццаг къӕпхӕны дипломы лауреаттӕ систы 12-ӕм скъолайы ансамбль «Уадындзы зӕлтӕ-йы ӕвзонг кафджытӕ. Дыккаг къӕпхӕны дипломы лауреаттӕ фыццӕгӕм скъолайы аивадон хореографион ансамбль «Зилахар» ӕмӕ уӕлахиздзау дипломтӕ райстой Цъинагары хъӕуы аивадон хореографион ансамбль «Арвырон». Уӕлахиздзауты ма схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты фестивалы хайадисӕг хореографион ансамбльты аивадон къухдарӕггӕнджытӕ ӕмӕ хореографтӕ. Бузныджы фыстӕджытӕй ма схорзӕхджын кодтой фестивалы хайадисӕг скъолаты аивадон хореографион ансамбльты. Уыдон нымӕцы Къостайы хъӕуы Знауыры поселочы Дзауы скъолайы ӕмӕ скъола-интернаты, горӕт Цхинвалы ӕхсӕзӕм ӕмӕ фарӕстӕм скъолаты хореографион ансамбльтӕ. Фестивалы гала-концерт сыхгӕдта дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы аивадон хореографион ансамбль «Кафты» хореографион композици скифаг мотивтӕй. Гобозты Агуындӕ, Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4. Уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.